Re, جيت رميت روحي شويه عييت. Bref, je fais une petite pause. لازم نطوي الحوايج هذوما نقيين لازم نطويهم. Heureusement j'ai pas des trucs à laver parce que غسلتهم la dernière fois avant de partir. نشرتهم دوك نشفوا نحاهم بيبيش دار حاجه صافا. Donc لازم نطويهم. Et il me reste aussi la cuisine. Par contre le cousinage je pense que مازال ما نمسحها parce que je dois cuisiner et je préfère نطيب et tout باش après نمسحها pour éviter que تعاود تتوسخ. Donc là je fais une petite pause لازم نفطر. Je vais manger et après je reprends. كي نبدا نطيب je vais essayer de partager معاكم aussi. Et oui, je sais que la غالب على بالكم ما نقدرش نخدم بلي غون. Et ça c'est un truc اللي قلتها لكم à chaque fois même كي نغسل لا فيسيل برك avant de dormir عندي toujours قدام enfin فوق ما table de nuit ولا داخل التيروار ولا peu importe toujours je laisse soit un lait هذوك تاع Victoria's Secret ou un truc comme ça. المهم n'importe quoi un lait hydratant, une crème pour les mains, من داك une crème تاع le visage نديرها في يدي. المهم c'est que je m'hydrate les mains. Et puis voilà. Parce que j'ai reçu plusieurs messages, je vais vous faire une photo qui moi j'ai l'habitude de faire. نصورلكم كامل les produits ménagers اللي استعملتهم, donc tout ce qui est le truc اللي غسلت به la cuisine, la salle de bain, les toilettes حاشاكم et tout, et تاع المسيح aussi كيما j'ai l'habitude de faire. Par contre عندي مشكل خلاصوا لي بوجي شوف بلا j'en ai pas. Et ما جبتش معايا هاد المره j'en ai pas ramené. وما جبتش aussi les nouveaux fondants اللي وجدتهم على بالكم شحال ضاقت لي parce que je suis en train de faire la nouvelle collection automne hiver et c'est des nouveaux parfums, nouvelles formes, nouvelles couleurs et tout. et نسيتهم en fait وجدت la partie تاعي انا c'était prévu نجيبهم ونسيتهم donc je les ai pas ramenés et j'ai pas de bougie chauffe-plat. sinon هذا مسحب je l'ai reçu من عند boutique Samo, elle me l'a offert. هاد les trucs aussi. Quoi d'autre, la coiffeuse خملتها et tout. Bon, alors pour ce qui est تاع تودي بوم, les grandes ananas هادوك خلاصو يرست هادوما les petites. انا j'aime bien les petites parce que ندير فيهم mes bijoux. Et ça c'est un truc après نهضر لكم عليه pour les filles qui portent des lentilles de contact et qui souffrent de sécheresse oculaire, parce que c'est connu que les lentilles de contact ينشفوا les lentilles ينشفوا العينين. donc هادي مثلا ندير هاد les gouttes pour mes yeux matin et soir. Quoi d'autre, là encore j'ai arrangé les trucs. Et هنايا c'est vraiment un truc اللي مازال ما صبت له حل parce que c'est un vide كبير et genre راهو هكذاك برك. donc il faut vraiment que je lui trouve une petite solution, soit ندير فيه des étagères, soit ندير فيها un truc. et هاد لي تابي شريتهم عند واحد لا دام جايه في افريك بازار. سي ليتاج وين كاين لو ماغازان بياج. شريت من عندها فات هاد لي ديسون دو لي باسكو جايين خفاف توعي نحيتهم لازمني نديهم اسمو لافاج. دونك نحيتهم دوكو عندها هادوما خفاف هايلين تاع دوكا كوا وقتهم باسكو الاخرين توعي خشن بزاف ويرفدوا بزاف شعر تاع لو شا. سي انكرويابل. لي بيرسون كي اون دي انيمو à la maison que ce soit chat ou chien على بالهم بلي سي لا غالير مع لي بوال تاعهم. دونك هادوما هايلين باسكو ما يرفدوش الشعر ان فيت ما يلصقش فيهم دونك يتنفضوا رابيدمون وخفاف. كما قلت لكم سي ان بتي ماغازان على بالكم كي تشوفوه تحقروه هكذايا مي عندها دي تروك هايلين و ال فون با شير دو تو. دونك جا اشتي هاد لي تابي ومام هاد لو كوفر لي تاني شريته من عندها كيف ما وريتهولكمش. لو بلاد هدايا من عند بوتيك سامو اوسي. et bon là c'est la chambre de ma belle-mère, là c'est l'autre chambre, c'est bon كملتها. le couloir je vous fais rapidement un petit tour. bon comme là il y a des toilettes, là aussi il y a des toilettes. salle de bain, en fait je laisse toujours des brûleurs aussi mais pareil ما عنديش. c'est bon كملتها. le couloir je vous fais rapidement un petit tour. bon comme là il y a des toilettes, là aussi il y a des toilettes. salle de bain, en fait je laisse toujours des brûleurs aussi mais pareil ما عنديش. là c'est le salon, ما عنديش les bougies chauffe-plat. comment je vais faire? je laisse toujours aussi واحد فوق le meuble تاع الدخله. هادوما c'est les premiers modèles اللي درناهم مسكين راهو dans un très très sale état et pareil. sinon mes désodorisants du moment كاين هدايا le Febreze textile.
عندي زوج منهم sauf que اليوم j'ai utilisé هدايا donc كاين celui-là عندي celui-là aussi donc c'est le Sleep Serenity alors c'est des désodorisants pour le textile donc تاع شي حوايج مي تاع لي ريدو تاع الفراش تاع لي تابي surtout il عندكم في الدار par exemple une personne qui fume. Ça c'est excellent, franchement ça neutralise quand même les odeurs. Bon, à la maison il n'y a personne qui fume, mais je veux dire vraiment ça sent bon et le fraîche يقعد يريح bien, les rideaux تاني يقعدوا يريحوا bien et tout. Donc ça j'adore. هادوما تاع تكستيل كاين هدايا اللي درتو كيما قلت لكم parfum Lenor وكاين celui-là Sleep Serenity. Ça c'est pour les oreillers, donc brume d'oreiller. Pratique. Par contre, est-ce que tu regardes bien ou pas? Non, pas vraiment. Genre, ça change rien. Mais là, j'aime bien la marque Adia Febreze. Et celui-là, le Pure Airwick coton, donc fleur de coton. J'ai aussi le vanille. Le vanille, là où il y a le chat, en fait, la litière ou le macla. J'aime bien utiliser Hadaya ta vanille. كوكو فوالا الفلفل تاعي راهو يتشوى كيما على بالكم انا نحب نشويه في الفور باش ما نقليحش بيبي راهو يدور. Et là je suis en train de faire une soupe de légumes. Par contre j'ai mis plus de courgettes qu'autre chose. درت حبه بطاطا صغيره petite carotte وقيلا درت 4 حبات courgettes بصل jumbo un peu d'huile d'olive un tout petit peu de poivre noir. donc نحطها تتقلى directement قبل ما نزيد الماء. Alors ma tomate راهي هنا سي بون ما السوب راهي هنا الفلفل راهو في الفور. لا je vais préparer la salade. نقيت الثوم ابري باش نديرها في لا فياند هاشي اي في لا صوص طوماط aussi. donc كما قلت لكم نقي لا salade. l'astuce تاع la salade c'est de la mettre dans un papier essuie-tout تغلفوها papier essuie-tout تديروها dans un sachet باش تقعد intact هكذا l'humidité genre bébé لازم يبان في مصدوري باش قلت لكم باش le papier هو اللي absorbe l'humidité.